að fara niður á klósettið hjá Halla og það virkar ekki hér. Hvernig getur þú sannað henni til? Allt með drenni. Ná ég vant að ég skeinu mig bara í buxina mínar. Búin á klósettinu. Það er rosalega þungur. Ætti sig, þú eigir ljósapinnu. En hvað ertu að leita? Ljósapinnum. Hvar? Ég skal kasta því. Vá, þú ert svo góri að kasta, vá. Þú ert svo fyndin. Skrítin. Áttu ykkur að vinna í skólanum? Jú. Hversu marga? Svo marga? 10. Eða... Hvað sagðirðu? Á! 10 vini. Ný. 9. Nei. 8. Nei. 7. Nei. 6. Nei. 5. Nei. 4. Nei. 3. Nei, 1. Nei. 2. Nei. 0. Akkur sagði þau, 1, 2. En hefur þú 0 vini? Nei, ég ekki kosti. Ég er bara ekki kosti bakinu. Hvað er hún? Hvað? Ég sá eitt. Hvað sástu?
Oh my god! Hvað, hvað, hvað? Og þú verður að hafa flash on. Kósi peppurinn gæti verið úti. Er það ekki, Kalli? Jú. Snjór svo heitur. Svo skrítið. Ég ætla að leita meira ekki í skónum mínum. Svona. Þú myndir bara detta ekki. Halli! Ertu brós? Engi brós er pappi úti. Þetta var líkt vegginn. Ég var búin að leita hér. Þú ert svo heimskur, þú fannst þér ekki nýtt. Það segir hvað þú ert skilað að fá. Á! Halli. Jú. Ég fann klósepapír. Nei. Bara, við hefum ekki nota hann, þetta er ekki notið rúla. Ú, píómyndir. Aftur myndir af barnið. Fjölskyldan okkar er skrítin. Já, svo skrítan hluti inn inni. Bara þú veist, boxhanska. Rúðuþurrkara. Þetta dól. Dekk. Og hjól. Er ekki mjög að skrýnast það? Tómatsósa. Halli. Jú. Akkur eigum við tómatsósu henninni? Jú, það ekki. Ok, ég er skjóta því einu sinni. Hvað er svona ósýnlegt skott? Á! Á, á, á! Ég er bara að djóka. Settu að leita þar. Hvar er klósepapírinn? What the fuck? Hann er, ó nei! Ó nei, þetta er ógæslega klósepapírinn sem að, hérna, sem að fréttamaðurinn hendi heim til okkur. Halli!
veit ekki hana. Ó, ég fann annan skrítið hlut. Bip! Ég bara farin. Ok. Brr. Þú leitir að klósti? Ha? Þú leitir að klói? Varst þú gerir orðið þar? Æ, kannski finnir þú það. En ég var að leita. Nei. Gjók. Ok, hér var að leita. Já. Ég vat að gera. Halli. Halli! Oj, bara ánýttu að bóksa pappi. Finnur þú hvað? Kíkt eftir inn. Ég fann eitt. Kíkt eftir inn. Það er eitthvað þarna. Hvernig getur þú séð þegar þú þarna eitthvað slíkt? Kláttu mammi! Því er loks að skýra mér! Hérna. Á! Ég veit hann í eiga! Rýta á einn, einn, tvóa! Kanntu á síma? Þú ert alveg hræðilegur. Ég ætla að lúska þig! Hæja! Hafðu þetta! Ég get ekki hendur klósterpapirinn í mig. Á! Hættu þessu. Farðu upp! Ætlaðu ekki að fara upp?